Došli na ovaj snimak. Evo ovdje imamo ciklistu Nenada Krivokapić. Evo vidite staza, zelena kao kuće. Ali mora tamo Evo ga, evo ide, kreće. I brzo se vrati. Evo ga, ide, okreće se, eno tamo ima beba, ide napolje, ne vidi se skoro ništa. Evo ga, vraća se, s kakvom brzinom, evo ga, Bliže. Što te voli? Što te ga malo voli? Nema veze. Bičiko, beba živa. Živa nema, zvije se. Je sve živa, a? Evo kreni na. I beba potijela novca! To je to. Doviđenja. Evo ga, Lazar. On je to snimao. Duvijela Berika.